Lami anang gidamos. Ginamos, saging, binignit. Mo na yung merienda karon. Saging-saging lang siya ta. May kamirinda nga pagkaon naman yun. Mo na i-share mong panihapon. Panihapon na rin, panihapon. Mo na ginaingon ako sa inyo ha. Yung anataan eh. Okay lang, wala bugas. Wala kanon. Saging, ginamos, okay na. Lubi, kinagod. Ayos. Lubi nga kinagod. Parisan eh, saging. Kung pag ito, kailang binisaya, ginamos. Mo na binisaya. Lami no kanay limonsito. Kita ka ikog saw-saw ni mo be sa kuan. Ginamos. Thank you.